Framkvæmdastjóri Samtaka verslunar og þjónustu segir ekkert benda til þess að það drægi úr verðhækkunum næstu mánuði, hrávöru verð á heimsmörkuðum sé í sögulegu hámarki, Seðlabankinn eigi engin tól gegn því. Stormurinn Malik hefur valdið tjóni og meiðslum víða í norðanverðri Evrópu. Í Danmörku feiktu öldur stórum grjóthnullungum á land. Stormurinn þar talinn sá öflugast í 6 ár. Orkubú Vestfjarða neyðist til að brenna olíu næstu mánuði til að kynda hús í landshlutanum. Ekki tókst að tryggja rafmagn frá Landsvirkjun vegna orkuskorts. Á morgun verður byrjað á seinni bólusetningu grunnskólabarna á höfuðborgarsvæðinu. Þáttakan yfir 80% í elstu aldurshópunum. Nýtt verkefni sem miðar að því að létta heilabiluðu fólki og aðstandendum þeirra lífið hefur gefið góða raun í Danmörku. Verkefnið gengur út á að fá fólk til að rifja upp minningar með því að horfa á myndir af kunnuglegum stöðum. Komið þið sæl. Við erum aðeins seinna á ferðinni í kvöld vegna úrslitaleiksins á EM í handbolta sem Svíar unnu nú rétt í þessu. En framkvæmdastjóri Samtaka verslunar og þjónustu segir verðbólgu og hækkun vöruverðs verkefni sem fyrirtæki, atvinnurekendur og launþega hreyfingin og stjórnvöld verði að ráða fram úr ástandi sé einstaklega óheppilegt þar sem kjarasamningar eru í aðsigi. Heimsmarkaðsverð á hrávöru, hvaða nafni sem hún nefnist, hefur hækkað fordæmalaust á 1,5 ári. Segir framkvæmdastjóri Samtaka verslunar og þjónustu. Þar sé skýringa að leita á hækkun vöruverðs. Verðbólgudraugurinn hafi vaknað á ólíklegustu stöðum, jafnvel í Þýskalandi, sem þekkt sé fyrir flest annað en verðbólgutölur. Hann segir samtökin margsinnis hafa bent á hvað var í aðsigi og nú komi verðbólgan í andlitið á okkur. Við höfum ekki séð svona hækkanir á friðatímum. Það er bara þannig. Og heimsmarka, allir indexar, allar vísitölur, hrávöru vísitölur, staðfesta það. Það getur engum dottið það í hug að fyrirtækin, hvort sem þeir eru stóru eða smá, eða hvaða nafni sem þeir nefnast, geti tekið þetta á sig. Það er skrifað í skýin að þegar svona miklar hækkanir verða á innkaupsverði, þá hefur það áhrif á verðlag. Það er ekki nýtt undir sólin í þeim efnum. Þótt rætt hafi verið að hækkanir ytra hafi aðeins tímabundnar afleiðingar á innanlandsmarkaði, segir Andrés engin merki að drægi úr hækkunum næsta kastið. Það verði ekki fyrir mitt árið í fyrsta lagi. Stjórnvöld hljóta hafa áhyggjur af þessu. Við hljótum að vekja athygli því að stjórnvöld eru þegar búin að koma til móts við bændur vegna þess að áburðarverð er að tvöfaldast að því að virðist, búin að styrkja bændur 700 milljónir. Það verður hlýtur að fróðlegt að fylgjast með því hvort að stjórnvöld hyggist ekki koma á sama hátt til móts við allan almenning sem verður fyrir barðinu á þessu, óhjákvæmilega. Eru fyrirtæki í þínum samtökum að taka of mikið til sín? Við metum það ekki. Það er bara hluthafafundanna ákveða hvort það er borð fyrir borð til greiðu þar. Við sem hagsmannssamtök höfum ekki skoðun á því. Þetta er náttúrulega óþægilegt á allan máta. Það sem er nýtt í þessu líka er að þessi verðbólga er innflutt. Þetta er ástand sem við höfum ekkert stjórn á hérna og Seðlabankinn hefur engin tól og tæki í vopnabúri sinni til að bregðast við. Þannig að þetta er að þýleiti algjörlega nýtt fyrir okkur að kljást við það sem við köllum innflutta verðbólgu. Vestan hvassviðri með jeljum gekk yfir vestanvert landið í dag og lentu ökumenn í vanda vegna færðar og slæms skyggnis. Súðavíkur hlíð var lokað á fjórða tímanum vegna snjóflóðahættu og var fjöldahjálparstöð opnuð til að taka á móti þeim sem komust ekki leiðar sinnar til Ísafjörðar. Rafmagnslaust var á Bíldudal og rafmagnstruflanir víða annars staðar á Vestfjörðum. Einnig urðu truflanir á innanlandsflugi og þurfti Icelandair að aflýsa áætlunarflugi til Ísafjörðar. Minnst 4 eru látnir af völdum stormsins Malik sem hefur geisað á Norðurlöndunum, Bretlandi og Þýskalandi frá því síðdegis í gær. Í Danmörku hann talinn sá öflugast í 6 ár. Stormurinn Malik skall á síðdegis í gær með hækkandi sjávarstöðu víða. Hún var óvíða sýnilegri í dag en við strendur Danmörkur. Og það blir kastet sten inn på veien sem við måske kan se. Og det er en af dem sem jeg lige har været ude og hente her på veien, så det er... Det er faktisk sindssyge kræfter, der lige nu er i spil. Og i Róarskeldu á Jótlandi var sjórin kominn full nálægt híbílum fólks.
Jamen, vi prøver på at undgå, at der kommer alt for meget ind i vores huser. Við Helsingjæri lagðist skip sem var bundið landfestum á hliðina og í Charlottenlund fjell tré á hús og stór skemmdiða. Og gönguferðir hafnarsvæði urðu heldur blautari en venjulega. Ein kona á fjóni lést þegar vindurinn hreif hana með sér og hún fjell illa. Í Noregi hefur borist fjöldi tilkynninga tjón og talið að 1000 manns hafi slasast í óveðrinu. Björgunarsveitamenn þurftu að gera ráðstafanir til að halda bátum við landfestar, til dæmis í Bergen. Flutningaskip komst í hann krappan út af Stavanger þegar það varð vélarvana í 10 metra háum öldum og 25 metrum á sekundu. Það tókst eins og er að koma vélinni í gang aftur og því náði skipið að sigla úr öldunum. Suður Svíþjóð hefur líka orðið illa úti. Í Malmö hefur sjór flætt göturnar og tré fallið og valdið tjóni og samgöngutröflunum og byggingakranar hafa heldur ekki farið varhluta af veðurofsanum. Áhrif Maliks hafa náð út fyrir Norðurlöndin. Í Norður Englandi létust 2 þegar tré féllu á þau. Þar og í Skotlandi var afar hvasst. Þýskaland slapp ekki heldur. Markaður í Hamborg var umflotin vatni og áin Saxelfur flætti yfir bakka sína. En annars staðar var það snjórinn sem olli samgöngutruflunum, til dæmis í Finnlandi. Snjóbylnum Valtteri fylgdi alltaf 40 cm jafnfallin snjór. Þá hefur snjóað mikið á austurströnd Bandaríkjanna og þar hafa lestar og flugsamgöngur raskast. Þar hafa menn þó líka nýtt sér það skemmtilega sem snjórinn hefur upp á að bjóða. Orkuskerðing til fjarvarma veitna mun kosta Orkubú Vestfjarða 400 til 500 milljónir. Orkubústjóri segir þetta hafa áhrif á framtíðar getu fyrirtækisins til framkvæmda. Þegar hefur Landsvirkjun skert orkuafhendingu til fiskimjölsverksmiðja í ljósi orkuskorts í landinu. Nú mánaðamótin kemur til skerðinga til fjarvarma veitna, þar á meðal á Vestfjörðum. Orkubú Vestfjarða mun því þurfa að brenna olíu svo hægt sé að kynda hús í landshlutanum. Landsvirkjun hefur heimild til að skerða orkuna í alltaf 4 mánuði, en olíubrennslan kostar orkubúið 4 milljónir á sólarhring. Það mun ekki skila sér í reikninga hjá fólki núna strax. En auðvitað veitir þetta fyrirtæki mjög. Þetta gæti verið högg upp á 400 til 500 milljónir og það sjá allir að það mun skila sér þótt síðar verði í minni getu fyrirtækisins til framkvæmda og lækkunar verða. Orkubúið óskaði eftir því að fá orku frá Landsvirkjun en var hafnað. Þá hefur Ísafjarðabær sagt upp samningi við Orkubúið og ákveðið að kaupa orku af almennum markaði. Svo hægt verði að halda sundlauginni á Þingeyri heitri á meðan skerðingum stendur. Með því hækkar rafmagnsreikningurinn í sundlauginu 250.000 krónur og verður rétt 1 milljón á mánuði. Þá margfaldast útblástur við að skipta yfir í olíu, en hann yfirleitt 800 tonn á ári hjá fyrirtækinu. En hann verði með þessu á næstu mánuðum 9.800 tonn. Við erum að tala að útblástur verði á næstu mánuðum jafn mikill og hann hefði annars orðið á næstu 10 árum. Elía segir þetta undirstrika þörf á því að virkjað sé í auknum mæli í landshlutanum. Þar sem 50% orkunar flutt inn af öðrum svæðum. Við flytjum inn 50% af okkar orku sem við notum hér. Það þarf að koma virkjun af stærðagráðunni 20-30 megavött hér innan svæðisins til þess að tryggja orku öryggið og gera Vestfjörðina sjálfbæra í orku öflun. Þá stefni fyrirtæki jafnframt á jarðvarmaleit í Skutulsfirði sem gæti komið fjarvarmaveitum í stað. Þetta var gríðarlegt áfall, segir systir eins þeirra sem lést á svokölluðum blóðugum sunnudegi í Londonderry á Írlandi. 50 ár eru í dag liðin frá þessum degi þegar varnarlausir mótmælendur voru skotnir til bana af breskum hermönnum í borginni. Þann 30. janúar 1972 fóru kaþólikkar í kröfugöngu í Londonderry á Írlandi. Breskir hermenn skutu á mótmælendur með þeim afleiðingum að 14 lágu í valnum og 13 til viðbótar særðust. Hermennirnir sögðust hafa skotið á þá í sjálfsvörn en mótmælendur og blaðamenn á staðnum mótmæltu því. Óháðir rannsakendur komu svo að þeirri niðurstöðu að ekkert benti til þess að mótmælendur hefðu verið vopnaðir og því hafi þeir verið skotnir að ástæðu lausu. Þessi niðurstaða kom árið 2010. Nú 50 árum eftir atburðin var hans minnst með minningargöngu í Londonderry. Að göngunni lokinni var haldin minningar athöfn, þar sem Michael Martin forsætisráðherra Írlands var meðal viðstaddra. Blómsveigar voru lagðir á minnismerki atburðinn og nöfn hinna látnu lesin upp. John Young. Voðaverkin eru aðstandendum enn í fersku minni. So made me way down the stairs, but the second flight from the bottom,
I had his step over at a barry, and he was just gone. There was nothing, you know, anybody could do for him. You know, his life just drained from him. Shortly after that, the two police came in and told the family, told everybody that Mickey was gone. What a shock. We were just devastated. Nánar verður fjallað atburðin í Kastljósi á morgun. Mason Greenwood, leikmaður enska fótboltaliðsins Manchester United, var handtekinn í Bretlandi í dag. Hann grunaður að hafa gengið í skrokk á konu og beitt hana kynferðislegu ofbeldi. Myndir og hljóð upptökur sem sagðar eru vera af árásinni voru birtar á samfélagsmiðlum í morgun en þeim var síðar eitt. Forráðamenn Manchester United hafa staðfest að Greenwood mun ekki taka þátt í æfingum eða leikjum liðsins á meðan málið til rannsóknar. Greenwood var rekinn úr leikmannahópi enska landsliðsins þegar hann var staddur á Íslandi fyrir tæpum 2 árum en þá gerðist hann sekur brot á sóttvarnarreglum. Á morgun verður byrjað á seinni bólusetningu grunnskólabarna á höfuðborgarsvæðinu. Framkvæmdastjóri lækninga heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins vonast til þess að umræðan með og á móti bólusetningum verði áfram á vitrænum nótum og skoðanir allra séu virtar. Bólusett verður í Laugardalshöll frá 31. janúar til 4. febrúar. Frá því að börnin fengu fyrir skammtinn eiga að líða 3 vikur, þáttakan var í takti væntingar 53% miða við mannfjölda. Það gekk mjög vel. Börn og foreldrar og starfsfólk voru bara öll mjög samhent fyrir utan þessum fengum góða gesti til að letta lundina. Þetta gekk alveg frábærlega vel. Var þetta betri þáttaka heldur en að þið gátti ímyndað ykkur? Já, þetta var það. Þetta var betri þáttaka. Því auðvitað er alltaf ástæð fyrir fólk mætir, að börn mæti ekki og mörg voru í sóttkví, þannig að við vorum mjög sátt með mætinguna. Ef barn greindist með COVID-19 sjúkdóminn eftir fyrir bólusetninguna, á að bíða með bólusetningu í 3 mánuði frá greiningardegi. Áfram verður opið í Laugardalshöll ótiltekinn tíma. Nú hafa sænsk heilbrigðisyfirvöld svona ákveðið að leggja ekki í þessa vegferð strax, veistu, af hverju? Nei, þeir náttúrulega fóru mjög bratt í smit í upphafi faraldursins, hvort að það sé skýringin, ég veit það ekki. En þeir hafa bara ákveð að bíða með að bólusetta hraustbönn en mæla með bólusetningu fyrir öll börn með ykkur undirliggjandi sjúkdóma. Sigríður Dóra segist ekki hafa vitneskjum alvarleg veikindi í kjölfar bólusetningar barna. Öll óeðlileg frávik á að tilkynna til lyfjastofnunar. Nú eru alltaf einhverjir sem að setja sig upp á móti bólusetningum. Finnst þér andstaðan vera meiri eða sér einhverja breytingu? Nei, mér, það er ósköp eðlilegt að fólk hugsa sín gang og vilja vita hvað þeir að gera. Þannig að mér finnst, ég bara vonast til að svona svo umræða sem eru með og móti bólusetningu verði áfram bara á svona vitrænum nótum og allir taki tillit til skoðana hinna því það er það sem er svo mikilvægt að við bara umberum það að fólk hefur sína skoðanir og berum virðingu fyrir því. 890 greindust með COVID í innanlands í gær, ekki hafa svo fá smit greinst á einum degi síðustu 3 vikur. Breyttar reglur sóttkví tóku gildi í síðustu viku sem og rýmri sóttvarnarreglur sem urðu til þess að töluvert færra fólki var gert að mæta í sýnatökur en áður. 220 manns gistu í farsóttarhúsum Rauða krossins í nótt og fer ört fækkandi. Gylfi Þór Þorsteinsson, forstöðumaður farsóttarhúsa, sagði í samtali við fréttastofu í dag að hann telji viðbúið að einhverjum húsum verði lokað á næstunni þar sem verulega hafi dregið úr gesta komu undanfarna daga. 3 blaðamenn hafi verið myrtir í Mexíkó í þessum mánuði. Hvergi í heiminum voru fleiri blaðamenn myrtir í fyrra en þar, en þá voru þeir 7 allt árið. Lourdes Maldonado López er einn þeirra 3 blaðamanna sem ráðnir hafa verið af dögum í Mexíkó á síðustu 2 vikum. Hún var skotin til bana fyrir utan heimili sitt í borginni Tijuana. Hún hafði oft lýst yfir að hún óttaðist líf sitt vegna starfa sinna. Dos compañeros que consideramos, sobre todo las nuevas generaciones como maestros, pues han caído en el cumplimiento de su labor. Obviamente las líneas de investigación pues ahí están, habrá que ser muy bien investigadas y detalladas, pero pues Tijuana en estos momentos es la peor ciudad para trabajar como periodista. Enginn hefur verið handtekinn vegna ódæðisins. Rifjað hefur verið upp árið 2019 báðun forseta Mexíkó stuðning til að auka öryggi blaðamanna í landinu.
Í vikunni var efnt til mótmæla víða á Mexíkó vegna stöðunar. Blaðamaðurinn José Luis Gamboa var stunginn til bana í Veracruz 10. janúar og ljósmyndari Margarito Martínez var skotinn fyrir utan húsitt 17. janúar í Tijuana. Hvergi í heiminum voru fleiri blaðamenn myrtir í fyrra en í Mexíkó en þá voru þeir sjö. Oft eru það blaðamenn sem flettu ofan af spillingu eða valda miklum fíknefna hringjum sem eru myrtir. Iðulega kemur ekkert út úr rannsóknum lögreglu og morðingjarnir ganga lausir. Liflæknir sem hefur unnið við sérstakar meðferðir við offitu í Svíþjóð segir nýleg blóðsykurslækkandi lyf oft hjálpa til við að halda þyngdartapi. Hún segir slíkar meðferðir mikilvægan valkost fyrir þá sem þurfa að léttast af heilsufars ástæðum en geta ekki eða vilja ekki fara í skurðaðgerð. Á Sahlgrenska sjúkrahúsinu í Gautaborg er boðið upp á offitu meðferð sem byggist á að skerða hitaeiningaintöku í 6-800 á dag í 12-20 vikur. Íslenskur læknir sem skrifaði doktorsritgerðum offitu hefur unnið þar síðustu 5 ár og segir aðferðin að byggja á fljótandi næringu sem bætt sé með dufti til að fyrirbyggja næringaskort. Það hefur sumir sagt við mig að hérna, þetta hljómi eins og hálfgerð pynting en sjúklingunum okkar líður ekki illa. Og langflestir, næstu því 90% sem að koma til okkar fylgja þessari meðferð og það gengur mjög vel. Hún segir fyrstu 3-5 dagana oft erfiðasta en að líkaminn sé yfirleitt fljótur að sætta sig við breytingarnar. Eftir 12-20 vikur er svo máltíðum bætt við á 3 vikna fresti en meðferðin er haldið áfram og tekur í heildina 1 ár. Allan tíman fylgir sjúklingnum teimi, læknir, hjúkrunarfræðingur og næringafræðingur sem styðja við hann. Guðrún segir að fólk komi að misjöfnum heilsufars ástæðum og aðeins séu þeir teknir til meðferðar sem þess óska sjálfir. Þegar að hættir að nota eingöngu fljótandi fæði og venjulegu matur tekur við, fer meðferðin oft að reynast erfiðari. Og á þeim tíma þegar fólki byrjaði að borða aftur þá oft veljum við að bæta við lyfjum til að hjálpa til ef að til dæmis hungurtilfinningin er mjög sterk. Eða ef að þeir gengur illa að verða sattur, það skiptir líka máli og þess vegna eru þessi nýju lyf oft mikilvæg viðbót við þessa meðferð. Lyfin sem að Guðrún nefnir eru blóðsykurslækkandi lyf og eins og fjallavarum í fréttum í gær hefur notkun þeirra hér á landi aukist mjög mikið. Lyfin minnka hungurtilfinningu og geta því verið mjög gagnleg fyrir þá sem þau þola. Offita er svo ofboðslega flókin sjúkdómur og þegar það hafa verið gerða til dæmis mælingar á framleiðslu, sérst hormónaframleiðslu hjá okkur eftir fæðuinntöku. Þá hefur verið sýnt fram á þeir sem eru með offitu að þeir framleiða oft minni hormón sem eiga að segja þér að þú sért orðin sattur og þú eigir ekki að borða meira. Þannig að þessi hugsun að maður eigi bara að borða minna, hún er bara gamaldags. Guðrún segir að helmingur þeirra sem kom í meðferð til þeirra haldi 10% af þyngdatapi að 2 árum liðnum og vonir eru til að þessi nýju lyf munu auka árangurinn enn frekar. Að lyfin geti hjálpa til við að halda þyngdatapi í 2-3 ár á meðan líkaminn venst nýrri þyngd. Því fram að því bregst líkaminn oft mjög sterklega við og reyni hvað hann geti til að endurheimta þyngdina. Hún segir vinnuna mjög ánægjulega og þar líði langflestum sjúklingum vel. Fólk hefur oft, nefnir oft þegar kemur til okkar í fyrsta viðtal að þetta sé í fyrsta skipti sem að það, því sem mælt með virðingu þegar það kemur til læknis eða kemur í viðtal innan heilbrigðiskerfisins. Þetta er þessi fyrsta skipti sem að, hérna, að það finni fyrir hlýju og velvilja og ekki fordómum. 10 slösuðust þegar brú hrundi í borginni Pittsburgh í Pennsylvaníu á föstudag nokkrum klukkustundum áður en Joe Biden, bandaríkjaforseti, heimsótti borgina. Brúin hrundi klukkan 7 að morgni að staðartíma og á henni var meðal annars strætisvagn fullur á fólki. Gas fór að leka í kjölfar hrundsins en það tókst að loka fyrir það áður en skaðir hlaust af. Tilgangur heimsóknar Bidens til borgarinnar var að berjast fyrir sérstökum innviða umbótum í Bandaríkjunum þar sem viðhald brúa ofarlega á blaði. Danska kvikmyndastofnunin hefur sett á fót nýtt verkefni sem miðar að því að létta heilabiluðu fólki og aðstandendum þeirra lífið. Verkefnið gengur út á það að horfa saman á myndskeið af daglegu lífi frá fyrri tíð. Kan du se? Ja. Vi cyklede til Ærø. Jamen, hvor vi boede i Brande, ikke? Og vi boede i Brande. Det var en lang tur. Ja, det tænker jeg da også. Ellen Christensen er med heilabilun. Hun og barnabarn hennar
hafa nú skeið tekið þátt í verkefni dönsku kvikmyndastofnunarinnar. Der hvor man kan gå ind og ramme den sådan helt personlige ændring med noget som måske stammer fra ens hjemmeegn, fra den skole man gik på, den arbejdsplads man har arbejdet på. Jamen det kan genkalde de her ændringer endnu tydeligere. Hver gang vi ser klippene, så bruger vi lidt tid på at forklare, at det ikke er filmklip af hende selv. Er det ikke for den cykeltur, jeg var på? Nej, men det er nogle andre, der har været på en cykeltur, og jeg tror, den minder måske om din cykeltur. Nå. Hugmyndin er ekki aðeins að fá fólk til að rifja upp gamlar minningar, heldur einnig að koma af stað samræðum. Þær geta svo eld tengslinn á milli sjúklingsins og aðstandenda. Den var meget sjov. Ja, det var sjovt. Vores håb og det, vi mener, vi har rigtig god grund til at tro, vi kan, det er at højne livskvaliteten for de mange, mange tusind demensramte, som findes i Danmark, og for deres pårørende. Jeg tror helt klart, det kan hjælpe nogle af dem, der måske synes, det er svært for hvert besøg at hive en samtale i gang, eller undgå at falde ned i bare snakke i ring. Så det var en super fin måde at lave noget hyggeligt sammen. Og þá að veðri. Á morgun gengur í hvassa, suðaustan og austanátt með snjókomu, fyrst suðvestan til en þar snýst í suðvestanátt með rigningu eða slyddu síðdegis. Frost víða 2-8 stig en hiti yfir frostmarki suðvestan til síðdegis og fram á kvöld. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum sem Edda Sif Pálsdóttir sér í kvöld. Úrslit réðust á Evrópumóti karla í handbolta í dag þegar Svíar og Spánverjar bitust gullið og Danir og Frakkar bronsverðlaun. Ómar Ingi Magnússon er markakóngur EM í ár og markvörðurinn Viktor Gísli Hallgrímsson var valinn í úrvalslið mótsins. Það var líf og fjör á Reykjavíkur leikunum í dag og Spánverjinn Rafael Nadal náði merkum áfanga og opna ástralska mótinu í tennis. Þetta og margt fleira til í íþróttafréttum kvöldsins. Þá komið að því að rifja upp helstu atriði frétta. Framkvæmdastjóri Samtaka verslunar og þjónustu segir ekkert benda til þess að það drægi úr verðhækkunum næstu mánuði. Hrávöruverð á heimsmörkuðum sé í sögulegu hámarki, Seðlabankinn eigi engin tól gegn því. Stormurinn Malik hefur valdið tjóni og meiðslum víða í norðanverðri Evrópu. Í Danmörku feiktu öldur stórum grjótnullungum á land. Stormurinn þar er talin sá öflugast í 6 ár. Orkubú Vestfjarða neyðist til að brenna olíu á næstu mánuðum til að kynda hús í landshlutanum. Ekki tókst að tryggja rafmagn frá Landsvirkjun vegna orkuskorts. Á morgun verður byrjað á seinni bólusetningu grunnskólabarna á höfuðborgarsvæðinu. Þátttaka er yfir 80% í elstu aldurshópunum. Nýtt verkefni sem er að því að létta heilabiluðu fólki og aðstandendum þeirra lífið hefur gefið góða raun í Danmörku. Verkefnið gengur út á að fá fólk til að rifja upp minningar með því að horfa myndir af kunnulegum stöðum. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ruv.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á RÚV appið en þessum fréttatíma er lokið. Takk fyrir samfylgdina helgina. Verið sæl.